Ngerasa dikepung oleh sesuatu yang gak kelihatan, tapi tekanannya nyata banget. Aku lari ke arah meja kerjaku, niatnya mau ambil kunci dan kabur. Tapi di atas meja, di dalam keranjang tugas, ada sebuah map hitam yang sangat familiar. Itu adalah berkas pasien lamaku. Pasien yang meninggal karena aku telat memproses donor darahnya beberapa bulan yang lalu.